Amazon vient de sceller un partenariat avec Avalanche pour accélérer l'adoption de la blockchain auprès de ses clients Amazon Web Services. Au passage, suite à cette annonce, le token d'Avalanche AVAX s'est envolé de plus 33% en quelques heures. Grâce à ce partenariat, AWS prend désormais maintenant en charge tout l'écosystème Avalanche et les applications décentralisées sur la blockchain. Amazon va surtout pouvoir proposer à ses clients via Avalanche de créer son propre sous-réseau 100% adapté à ses besoins. Ava Labs va pouvoir aussi intégrer le programme AWS Activate qui est l'accélérateur d'Amazon pour les développeurs. Et en soi, c'est une bien bonne nouvelle pour tout l'écosystème et pour l'adoption de masse. Et pour rester informé sur toute l'actualité du Web3, abonne-toi!